Gusto na ka emergency kung dili gamay. Dili na ko kay To you. Happy birthday to you, Tita Eugene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. I love you. Eugene, I love you. I miss you. Love you. Tita Regine, Happy tita. I love you. Tita. Happy tita. Happy tita. I love you, tita. Happy tita. Lakasan mo. Happy tita. Kamay, ang kamay. Paano? Opo, sige na. Happy birthday na. Happy tita to you. Happy tita. Tita. Happy tita. Tita. Happy tita. Tita. I love you. Love you, too. Kiss na kay tita, kiss kay tita. Flying kiss na kay tita. Hindi ba ganyan? Mwah. Sana yung mga project namin sa ngayon, next month ay matutupad. Lawyer Shelton! Lola! Amen. Meron pa isa. Birthday! Ito na lang. More happiness kay inay, kay itay, kay daddy, sa lahat-lahat, sa mga kapatid ko. Good health, Mark Kenzel. Pamangkin ko lahat sa lahat. Good health to all. Sana maraming mga ano. Sana maging mayaman Sana maging tayo. maraming bumili ng gold, sa mga tiwala, yung mga bumili ng gold namin. Sana ay matuloy kayo magtiwala. Thank you so much. Amen. Wish na si Batang daw. Wish na si Batang. Father, Wish. Shoutout sa mama, shoutout sa... Sabi si mama, hindi tayo maligay si mama. ano, mamangkay ko. Shoutout na. Si Papa. Thank you. Amen. Sana maraming pang birthday, 200 years. Kasama ko ang pamilya ko. Lahat mga loved ones namin, lahat. Love you so much. Hindi na, Pai. 1, 2, 3. Go. Ano, namalis ka dito kanina. Lakaw ta mga higala. Tag-KCC na malit. Tagkuan. Makaon sa panimalay. Today is Sunday. Ikaw si Madam. Char. Ikaw ta. Ito nakakuan. Kay kuan mamalit sa tagmakaon sa panimalay. Today is Sunday. Tagkita si mamalitan kuan. Ang sa panimalay.
MJ. Magpabikuan. Pil. Okay, naniwang taga mga yan. Thank you for watching. Basta kay waka o yun si boss sa ato ang attire chart. Ando ka nang laro na ang mga buhat niya ay. Happy Sunday! Asa na ko hatay? Dito na kayo may misi mong dili gamay. Dili na ko tennis. To you. Happy birthday to you, Tita Eugene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. I love you. Eugene, I love you. I miss you. Love you. Tita Regine, Happy birthday, Tita. I love you. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. I love you, Tita. Happy birthday. Lakasan mo. Happy birthday. Kamay, ang kamay. Paano? Opo, sige na. Happy birthday na. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Tita. I love you. Love you, too. Kiss na kay tita. Kiss kay tita. Flying kiss na kay tita. Hindi ba ganyan? Mwah. More happiness sa buong pamilya. Sana yung mga project namin sa ngayon, next month ay matutupad. Lola! Amen! Meron pa isa. Ito na lang. More happiness kay inay, kay itay, kay daddy, sa lahat-lahat, sa mga kapatid ko. Good health, more themselves. Pamangkin ko yan sa lahat. Good health to all. Sana maraming mga Sana maging mayaman sana maging tayo. maraming bumili ng gold, ang mga tiwala, yung mga bumili ng gold namin sa lahat. Patuloy kayo magtiwala. Amen. Wish us my mother. Papa, Shout out sa mama, mag-shout out sa... Sabi si mama yung naman si mama. ano, mama, Shout out mama. thank you. Amen. Sana happy birthday, 200 years. Kasama ko ang buong pamilya ko. Lahat mga loved ones namin, lahat. Ay, hindi nila pay. 1, 2, 3. Ano, namalis ka din kanina. Abot na ta mga higala. Prepare sa birthday. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Mini Barney Megan Joy. Magkuan ta ugma guys, mga higala. Kay birthday na to ugma pohon, magkuan ta magbiko ta.
Dayon maglumpia tang kuan, dayon maglumpia tang hipon. So, Ang black and white. fix lang nato kay kuan ka na. Ang sala sa samay. Oh, imuhang kuan o, imuhang sani. Kachupan. Gitsiplan nimo. Sabi ko kalit. Megan Joy Minibar. Thank you, Lord, for everything. God bless everyone. May hapon mga higala. Thank you for watching. Ay, ka na lang, timer na lang lang. Timer ito. Asa na ko siya, Pai? Dito na ka emergency mo din gamay. Dili na ko kailan. To you. Happy birthday to you, Tita Iji. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. I love you. Regine, I love you. I miss you. Love you. Tita Regine, Happy birthday, Tita. I love you. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. I love you, Tita. Happy birthday to Lakasan you. mo. Happy birthday to Kamay, ang kamay. Paano? Opo, sige na. Happy birthday na. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Tita. I love you. I miss you. Kiss na kay tita, kiss kay tita. Flying kiss na kay tita. Hindi maganyan. Mwah. Happy birthday